Uè ma tutto a posto? 'O piccerillo comme sta? Sta facenno 'o bravo? Stammatina ce vuleva sulo 'a neve, 'a neve a rompere 'e palle. Chisto stava fore 'e barcone a piglià 'a neve, a fa 'e pupazze e me sta vuttanno tutta l'acqua 'nterra! Maronna! E pure 'a neve avessa essere na gioia! Oi! È un'occasione per giocare, pe fa doje palle 'e neve! Jamm che cazz! Lui ha vinto. No! Ma chist sta fuso! Non ho parole. E io 'e tenesse pure, ma è meglio ca nun 'e dico. Solo un euro. Buongiorno, ma solo un euro che cosa? Ah, dove, o zì? Una Ah no! Chisto s'ha miso a vendere 'e granite! Amarene e stracciatelo. Bene, subito è fatta. E vabbò, a chisto punto fammello pure a me. Prego. Arrivederci. Grazie, arrivederci. A me fammello sorsetto e amarena. Bene, un euro 50 centesimi. 50 centesimi. Aggia vedè pure se riesco a parà. Frate, non ne fa. 'A serie tengo solo RAM. Ma che si fatto tanto stamattina? Oh, oh, oh. Ma che ce fa chisto ccà? Scusate un'informazione, ma che mese siamo? Siamo al 24 dicembre. No, in verità siamo il 27 febbraio. Scusa, signore, una gentilezza, signora, signora Bella, una gentilezza. Ma siamo a Natale. Ma è inutile che ce lo domanda pure la signora. La git siamo il 27 febbraio. Tra poco è Pasqua. Che cazzo state dicendo? Ma sono venuto così chiaro, ma com'è possibile? E grazie a cazzo stai a pere. Almeno una volta veniva con la slitta. Oh, no, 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 eh, vabbè, allora me ne torno in Lapponia. E se lasciano ancora rapu di manicomio, ti conviene. Ma che sono cose pazze, dai, dai. Oh, no, no, no. Buona Pasqua! Ma era neve o era cocaina?